What makes you confident that those are not going to be blocked by the courts? I don't think they will. I don't think they can be. They're very straight up. Okay? Sir, this is an executive order realigning the United States refugee admission program to better align with American principles and American interests. Okay? Thank you, sir. This next executive order is about protecting America from foreign terrorists and other national security and public safety threats. Again, crisis at the border, but it goes beyond that and it implicates other executive powers as well. Okay? Okay? President Trump, if cartels are now going to be seen as foreign terror organizations, would you think about ordering U.S. Special Forces into Mexico to take them out? Could happen. Stranger things have happened. President Donald Trump has had a busy first 24 hours back in the White House. He had some of the traditional inaugural events, such as inaugural balls and a luncheon with members of Congress, but he was also quick to start showing the powers of the White House. On his first evening back in the Oval Office, he made a point of signing a series of executive orders and memorandums. He declared an emergency on the U.S.-Mexico border. He withdrew the United States from the World Health Organization and the Paris Climate Accords, and he signed pardons for hundreds of people who were involved in the January 6, 2021 attack at the U.S. Capitol. Tuesday, his first full day back in the White House, he attended a national prayer service at the National Cathedral, and Tuesday afternoon, he's expected to announce a major investment in AI infrastructure in the United States with business leaders. Saudara, 2 kebakaran hutan baru saja terjadi di California Selatan akibat angin kencang. Sedikitnya 50 hektar lahan hutan ludes terbakar. Menurut laporan National Weather Service, angin bertiup kencang pada hari Selasa di California Selatan. Kecepatan angin berkisar 35 hingga 63 mil per jam. Badan cuaca mengeluarkan peringatan sangat berbahaya untuk beberapa bagian wilayah Los Angeles, Ventura, dan San Diego mulai Senin sore hingga Selasa pagi akibat kelembapan yang rendah dan angin Santa Ana. Menurut Departemen Kehutanan dan Perlindungan Kebakaran California, kebakaran meluas dengan tingkat penyebaran sedang dan mengancam bangunan-bangunan yang berada di sekitar. Akibat kebakaran hutan yang melanda San Diego, saudara, pemerintah setempat memerintahkan evakuasi karena mengancam rumah-rumah dan bangunan yang berada di sekitar. Kondisi angin kencang dan kering di California Selatan menyebabkan kebakaran hutan terus meluas. Ramalan cuaca mengatakan kecepatan angin mencapai 70 hingga 100 mil per jam akan terus terjadi hingga Selasa. Akibat kejadian ini, saudara, pihak berwenang memerintahkan evakuasi bagi rumah-rumah di dekatnya dan akan menutup jalan di daerah tersebut. Informasi selanjutnya, saudara, di Ukraina kebakaran melalap 3 gedung bertingkat dan 3 buah rumah. Akibatnya serangan Rusia.
Petugas pemadam kebakaran berusaha menjinakkan api yang telah menghanguskan 6 lantai di gedung berlantai 9. Kebakaran juga meluas hingga 1.000 meter. Pada Senin malam waktu setempat, saudara, Ukraina mengatakan Rusia telah meluncurkan 131 drone serang. Belum ada laporan korban jiwa maupun luka dalam insiden ini. Saudara, kebakaran terjadi di Hotel Grand Kartal di Pegunungan Bolu, Turki. 66 orang tewas akibat kejadian ini dan sedikitnya 51 orang lainnya terluka. Kebakaran yang terjadi pada Selasa tengah malam memicu kepanikan tamu hotel hingga membuat tamu hotel lompat dari jendela kamar. Kebakaran terjadi di area lantai 12 restoran milik Grand Kartal Hotel. Akibat kejadian ini, sebanyak 66 orang tewas dan 51 orang terluka. Guna memadamkan api, 30 mobil pemadam kebakaran dikirim ke lokasi kejadian. Informasi selanjutnya, saudara, kebakaran menghanguskan 18 tenda pameran di Festival Mahakam yang dihadiri jutaan orang di kota Prayagraj, India. Menurut polisi, kebakaran itu disebabkan ledakan 2 tabung gas. Sebanyak 15 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk mengendalikan api di festival yang diselenggarakan setiap 12 tahun itu. Tidak ada korban jiwa dalam insiden ini dan semua pengunjung telah dievakuasi dengan selamat. Setidaknya sebanyak 77 juta orang menghadiri festival keagamaan terbesar di dunia itu dan diperkirakan lebih dari 400 juta orang akan hadir selama 6 minggu penyelenggaraan acara.